Hello guys, jotono no lam shoko tini hinki recha bias kang thaje thaini kok shanai norok ano thanai video rogo to ashok support khaiman bagai belai belai ke hambai pai play hambai mari norok no hakino support khai tongdi angte bo ketal video ti phaina ne bagai angkai dakti 20k kare di omsuk no angke te angke anor me bagai te sitor chap mungti phaika angka mo jora kisani bare ona angti ma phaimani abuno chap mani chaya angke to nakar di chap mani khna tok jaka angke ba like share comment subscribe khinan tapok di angke tabor chap nan di ki thangla sinai